Республикӑри юн тымарӗсен центрӗн тухтӑрӗсем йывӑр инсультпа аптранӑ ватӑ ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Тепӗр икӗ эрнеренех вӑл йӗркеллӗ калаҫма та, утма та хӑнӑхнӑ. Владимир Сергеев 73-ре. Чылайранпа юн пусӑмӗ пысӑккипе асапланать вӑл. Да, малтан таблетка регулярно ӗҫмен. Эпӗ хутран ӗҫтен кӑна ялти врач каларӗ офисран. Давлени 130-ран пысӑкрах пулать, эмел пачӗ. Ҫурта таблетка ӗҫмелле. Ҫавна контроллер туса тӑраттӑмччӗ ӗҫсе. Уже нормально. Кайран таблетки пӗттӗр, вот ӗҫме пӑрахрӑм эп ӑна. Юн пусӑмӗ тӑрук хӑпарса кайнипе инкек сиксе тухнӑ. Уйӑх каялла ҫӗрле аптӑраса ӳкнӗ, тӑн ҫухатнӑ. Мӑшӑрӗ вӑл алӑк урати патӗнче выртнине асӑрханӑ. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, инсульт юн пусӑмӗ ӳссен чӗре чирӗ атеросклероз пулсан ҫапса ӳкерме пултарать. Ытларах унпа арҫынсем аптӑраҫҫӗ. Владимир Сергеевича Канашри васкавлӑ пулӑшу республика больницине леҫнӗ. Инсульт пулнӑ ҫынна ултӑ сехет хушшинче пулӑшу памалла. Унсӑрӑн пуҫ миминче хӑрушӑ улшӑнусем пулса иртме пултараҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу бригади пӗр тӑхтамасӑр ӗҫе пикенет, чирлӗ ҫынна больницӑна илсе кайнӑ вӑхӑтрах тромба ирӗлтерекен эмелсем ярать. Усси пулмасан ангиохирургсене явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсем хӑтараҫҫех. Владимир Сергеева та юн ҫаврӑнӑшне ӗҫлеттерсе ярса ҫӑлса хӑварнӑ. Арҫын йывӑр инсульт чӑтса ирттернӗ пулин те часах ура ҫине тӑнӑ. Халь таблетка регулярно ӗҫеп, постоянно контроль тусах тӑрап давление. Тухтӑр каланӑ пек эмелсене чарӑнми ӗҫсех тӑнӑ пулсан инкеке сирсе яма та пулӗччӗ. Телее, мӑшӑрӗ вӑхӑтра хыпӑнса ӳкнӗ. Медицина ӗҫченӗсем те арҫынна ятарлӑ центра часах илсе ҫитернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.